Penyakit umum mesin air ini adalah hidup tapi putarannya lambat. Kalau kita ukur pakai ampere meter ini, ampere terlalu tinggi, jadi putarannya lemah. Ketika putarannya lemah, kita ukur nih kapasitornya ini. Jika bagus, kita langsung ke kumparannya. Kumparan ada dua, running, starting ada dua. Yang sering terjadi adalah short menyentuh ini, tidak ada pembatasnya, menyentuh antara kumparan running dengan starting ini. Ini contohnya, coba perhatikan. Ini adalah hitam, dia beradu di kumparan running ini, jadi putarannya melemah dan ampere tinggi. Ini cara penyelesaiannya adalah kita beri pembatas, jadi waktu kita ikat dia nggak akan jumpa dengan kabel kawat ML ini.